Erpersu sanqbof. Erpersu sanqbof-aq, Gaqlaqtiv sanqbof-anr nae lavtsaf ghae taq-euq yaerbof yawshuif-euq lafkhoer nae tserpur tiq pur mae. Kalizaq armur heumur-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae bae-euq Kalizaq armur tiq mur pyeuf-eu garkawv, ghaqkhaer sanqbof deuvma 19 lafkhoer boftaq-euq mae. Erpersu meuq heumeuq-aq, meuq-eu meuqma jeqgaf jeqka zawr myaq-eu meuq tiq meuq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr 2 khof byanni jawr-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ngae, tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur Kali-anr janlar-euq mae. Khoernar, ghawqmya khof dzeur-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv kuv-euq lafkhoer binyaef anr taq-awr nae jawrluf ngae bof-eu sanqbof mae. Erpersu sanqbof-aq, nyiq pav bir pav nya-eu mae. Yawbae pav deuvma 1-anr nae 3 keuvni-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv boftaq-euq mae. Yawbae pav heu pav-aq, Miqyaer mq bae mir bae bae-awr tsawrjeuq tsawrca deuq-anr bae-awr nae, Miqyaer Yeqsur jan-eu tsawrhaq-euq nymrkhanq khanqma tiq khanq baedov-eu garkawv boftaq-euq mae. Khoernar, nyiq pav tiq pav deuvma 4-anr nae 6-anr keuvni-aq, aqdui-euq garkawv aqdui-anr aqjox taf la laer boftaq-euq mae. Nar heu nyiq dzanq nyiq pav heu khoermirnae laer dawq heudawq zmq-awr nae gheu tsaf taq-euq mae. Arghaq-euq daefzir zawqjir-euq Kalizaq armur-euq tsawrjeuq tsawrca-anr tafler ni aqjox daef-eu mrdzaq khawf dawrgar aqjox-aer yamr-eu tsaq la laer boftaq-euq mae. Erpersu sanqbof deuvma 1 ardanq baelar-euq naeq-aer, ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf bae-awr nae jeqhmq lavsav luf-eu Miqyaer-anr jaceuq ma laer baelar-euq mae. Miqyaer ardanq bae ngae nae Aqbyaqhaq-anr tser-awr nae dawqma sarjax bif-awr nae, dawqma sarjax-euq nymrkhanq bae ma laer sarjax dzaqtaq-euq khoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer byanlar-euq mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax pyaeq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer urlar-euq mae laer aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Guiqlanq yawdzanr khoer baqdanae Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer-euq yawhuiq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq garkawv heu dawqtawvluf-anr ghovshaw nyalar-eu mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu deuvma 1 deuvzaq 10 lafkhoer aertaq-euq, zaftaq-eu jeq khoer-aq, aryamq byanlar ngae, mq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-eu khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer taef-aer bigawf bibawvlar-eu laer mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae, ardanq bae ngae nae Miqyaer-euq arpyar jav-eu lof-aer nar, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer tiqpaeqzaq, tiqnymrjir, tiqnymrkhanq, nymrkhanq khanqma lof-aer bigawf bigm lar-eu laer noeqtsaev taq-euq mae. Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq nymrkhanq khanqma dovlar-eu khoer aqmyan baelar laf aernar, Yurdav tsawrhaq Miqyaer-anr janlar ngae, hawr nae Yurdav tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu aqcawq-eu tsawrjeuq, tsawrjeuq nuideuq khawf Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae Kalizaq geuflar ngae byanlar-euq mae laer, baelar-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Miqyaer aqjox ghae-awr nae Yurdav tsawrhaq taef-aer Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer jawr-eu maqngeur-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca khawfni Miqyaer-euq nymrkhanq-eu lafkhoer anrlar-euq la laer ghaqkhaer deuvma 2-eu lafkhoer mirkhanq doeni jawr-eu aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca khawf Yeqsur Kali-anr janlar-euq garkawv boftaq-euq gar aqdui yagui mawr-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 2000 khof jav ngae nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer pyeuflar-euq mae, byanlar-euq mae. Teumirnae, Erpersu sanqbof deuvma 1 yawbae pav-aq, Aqda Miqyaer nae za-euq guiqlanq, Sanqpaq Yeqsur nae za-euq guiqlanq hawr-eu Yawshawr Saflar-euq baqdanae za-euq guiqlanq deuq bofanr taq-euq mae. Khoernar, Erpersu sanqbof deuvma 1 nyiq pav tiq pav-aq, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu dawq boftaq-euq mae. Guiqlanq shar-eu khoer-aq, Kalizaq deuq yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer Miqyaer-euq baoq-anr bisiq duq ni gharduq guiqlanq shar caw-eu garkawv boftaq-euq mae. Guiqlanq shar-eu lafkhoer, Kalizaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae, nan-anr nae ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae daef-awq laer ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Khoernar, Erpersu deuvma 2-anr yawbae pav-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr garkawv boftaq-awr nae, nyiq pav tiq pav-aq, nymrkhanq khanqma yawshuif-eu garkawv boftaq-euq mae. Erpersu deuvma 2 yawbae pav Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tafler-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq mur-anr toeqmaeq-eu mae. Nawmaf dzeurlaf ngae-aq, shirtaq-awr biduq panq-eu iqbax-euq zaqkhav geuf-awr jaqmyawf maershuir yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq pyeuf yaf-euq mae laer. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyawfmaf jan-eu lafkhoer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq nymrkhanq-eu lafkhoer urlar-euq mae laer toeqmaeq naeq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, arpyar yawshuif javlar-awr, mr-eu shar-eu yawshuif jeq mrnya lar-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr heuzaq-euq taef-aer maqngeur-eu, aqyawfmaf nymrkhanq khanqma yawshuif-eu lafkhoer uvlanr-awr gawflar-euq mae laer khawf toeqmaeq naeq-awr ghaq bifnaeq taq-euq mae. Dzeurlaf ngae-aq, aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq zani garma maqdanr-a. Dawqma sarjax-anr maqtaf-a. Yurdav tsawrhaq za-eu jeqbir khoer-anr maqza nya laer toeqmaeq naeq-euq mae. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawqma sarjax bif-eu khoer-aq, aqyawfmaf-anr yarkmr mrjawq taq-awr nae, aqyawfmaf za-eu guiqlanq khoer aqcawq tsawrjeuq za-eu garma maqdanr-a. Aerlaw hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq dawqma sarjax-eu lafkhoer shuif urlaf-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae zanrdawq khofdawq khoer mrbyan-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr mrlanr taq-euq yarkmr khoer gheu pyav-awr, aqcawq-eu tsawrjeuq khawf, Yurdav tsawrjeuq naeq-aer tiqjeuq tiqca lof-aer tsawrjeuq yawshuif pyeuflar-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Yurdav tsawrjeuq hawr-eu aqcawq-eu tsawrjeuq tiqkawv lof-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar of-eu lafkhoer daef taf nyalar-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Khoernar, Erpersu deuvma 3 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae guiqlanq dawqmaeq-eu muiq-eu gar shawr-eu gar heuza-awr nae yamr-euq ma laer Erpersu Kalizaq armur-anr aernaeq-euq mae. Khoernar, Erpersu sanqbof nyiq pav tiqpav-aq, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq tiqpov par sharnaeq-euq mae. Aqyawfmaf za-euq guiqlanq khoer aqjox-aer yadaef dovlaf la laer, aqyawfmaf Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaqma laer siqnya-awr yawshawr saflar ghoe-awr nae daefni gharduq guiqlanq shar caw naeq-euq mae. Khoernar, Erpersu sanqbof nyiq pav tiqpav deuvma 4-anr nae 6 lafkhoer keuvni-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer aqdui-anr aqjox-aer taf-awr nae aqdui aqjox-aer yadaef dovlaf la, aqjox yadaef maeq yadaef mawr la laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq nymrkhanq khanqma laer aer-eu khoer-aq, aqdui Kalizaq, Kalizaq armur laer kur-eu mae. Kalizaq armur laer aer-eu heu-aq, maqdur ler-eu tsawrhaq, maqdur ler-eu tsawrjeuq tsawrca keuqlar-awr nae tiqpaeqzaq tiqnymrkhanq Kalizaq armur pyeuflar-euq mae. Kalizaq armur heu-aq, beugar-eu tsawrhaq, maqdur ler-eu tsawrjeuq tsawrca keuq-eu khawfni, mawrdo tiqdo taef-aer, yawshawr saflar tiq ghaq taef-aer, sanqpaq tiq ghaq taef-aer, jan-eu tiqjeq taef-aer, bartirsaq mr-eu tiqjeq taef-aer, Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer nymrkhanq khanqma pyeuf-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nuima tiqkawv lof-aer gm-eu, nuima tiqgar taf-eu laer aer-eu teu-aq, tiq ghaq lof-aer taef-aer yadur jir-a laer aer-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer maqdur ler-eu tsawrhaq beugar-eu mae. Ghaqkhaer, yaerdan, saqlaq, maeq-eu tsawrhaq, maeqzaq laer beugar-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aerkhawf, yawqghaq navluf yawshawr saflar tiq ghaq-anr ghoe-awr nae, yawqha-euq lafsawq zmq-awr nae, armur huiqlar manrlar muiqlar parlar ni ya zmq-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui yawawq awq-aer ghovshaw nya paq-aer arbar nyiq jeq-anr Kalizaq armur ciqcaev taq-euq mae. Yawbae jeq-aq, Kalizaq armur uqduq tanqnymr nymrma lof-aer dur-awr nae ya tsovdav mae laer aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq mawrdo tiqdo-anr taef-aer dur-eu mae. Yeqsur Kali-aq, mawrdo khoer-euq uqduq pyeuf-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Kalizaq armur-aq, tsawrhaq yawshuif tiq ghaq lof-aer pyeuflar taq-euq mae laer khawf aernaeq laf-euq mae. Khoernar, Erpersu deuvma 4 nyiq pav tiqpav-anr nae deuvma 6-eu keuvni-aq, tsawrhaq yawoer ghaq hawr-eu tsawrhaq yawshuif ghaq pyeuf-eu garkawv, tsawrhaq yawoer laedzae-awr tsawrhaq yawshuif ghaq dm dav-awq laer maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui-euq daefzir-euq tsawrhaq yawoer ghaq laedzae-awr, daefzir yawshuif dm dav-awq laer ghawqmya jeq ciqcaev-awr nae ghaq biftaq-euq mae. Yawoer ghaq jaqmyawf myawf-eu khawf, yawshawr ghaq yawtsaq yawdawr ngae-awq. Yawoer ghaq nuima paer-eu khawf, yawshuif ghaq tsaqler dzoerler ni mr-awq. Yawoer ghaq smrkhoeq khoeq-eu khawf, yawshuif ghaq nuidzer dzer-awr nae aqcawq-anr cawba-awq. Yawoer ghaq jabu jadoer-eu khawf, yawshuif ghaq ghaq bif-awq. Yawoer ghaq lafpov pov khof-eu khawf, yawshuif ghaq iqbax pyaeqnaeq-awq. Yawoer ghaq shiqshaq khar lov lof-aer daef-eu khawf, yawshuif ghaq yawqha nuima-anr ghaqler-eu lafkhoer daef-awq. Yawoer ghaq jirbaq dawryaef-eu khawf, yawshuif ghaq yawshawr saflar-eu lafkhoer daef-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Yawoer ghaq laedzae-awr nae yawshuif ghaq dm dav-euq khoer, yawshawr saflar-eu lafkhoer daef-eu khoer aqjox ghae la laer oeq jeq toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ardanq bae nyiq jeq-aq, dawqcar car gar tafler-eu mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqcawq naeq-aer tiqkawv lof-aer gm-awr nae car-awr nae jaceuq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha taef-aer car-awr jaceuq-eu teugar nae mawrlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar nae bisheuqghae nga laer mawrlar-eu khoer, tiqkawv lof-aer gm-awr car-awr, yawqha taef-aer car-eu taef-aer maqngeur. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya gar nae mawrlar-eu uqtaf, oeq jeq tiqjeq-aq, Yawshawr Saflar nae bisheuq ghae nga laer aqgeu gar nae mawrlar nga laer aernar, aqcawq-euq lafov jawrnya-eu, aqcawq-euq aryaq-euq uqmov jawrnya-eu gar nae mawrlar mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Yawshawr Saflar sheuqghae-eu mirnae mawrlar-eu jeq aqcawq-euq lafov jawrnya nga laer bimawr lar-eu gar nae ghaqkhaer Pawrluv paraer tsaf ghae-awr nae, zaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq uqmov jawrnya-eu garkawv toeqmaeq taq-euq mae. Zaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr nae, khaqdzerzaq aqyawf-euq mrpaq-aer ghae jeq bimr-eu gar lafov yawmuiq-aer jawrnya-eu tsaq mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khaqdzerzaq lawr nae, khaqdzerzaq Yeqsur Kali-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu lafkhoer, yawqha-euq zaqmiqzaq-anr yagaq-awr nae, yawqha-euq daefzir khoer yawqha-euq zaqmiqzaq-euq gharduq daefzir ya lawrnaeq peuq-eu mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kalizaq armur hawr-eu Yeqsur Kali arbar mawrlarni, khaqdzerzaq hawr-eu miqzaq tiqkawv lof-aer daeftaf-eu heugar nae byacaevni panmaeq naeqlaf-euq mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Khaqdzerzaq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr nae, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr nae daefzir lawrnaeq peuq-eu, zaqmiqzaq ghaq Kalizaq armur-anr dzawgeuf-awr nae, khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr mrpaq-aer ghae jeq bimr-awr taqhuiq taqpoeq-eu tsaq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqma aqda hawr-eu zaq, nymrsanr yawsanr hawr-eu kuirlaf zaqkhav deuq aqjox-aer daeftaf mrtaf nya la laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Erpersu deuvma 6 arsaq saq-ir-eu tsaev-aer-aq, ghaqkhaer Pawrluv naef yawjawf jawr-a de, saflar paw guirdeuv yadeuv-a laer ghaq biftaq-euq mae. Khoermirnae, Kalizaq Miqyaer-euq guirdeuv keuka yadm-a, yalaeqhmq taq-awr nae zifdan ni yawfzif nyani yalaeqhmq taq laer ghaq bifnaeq laf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aerkeuv taq guirdeuv keuka heudeuq-aq, Irsaqyar nae Meqsirya-euq dm ghaq dm mr shaevdzeuf aqjox ghae la laer toeqmaeq naeq-eu gar yur-awr nae, Kalizaq guirdeuv keuka yadm mae laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf heu nan-anr nae yadm dav laer khawf aermawf-euq mae. Guiqlanq shar-eu teu khawfni, guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu ghaqkhav-eu baoq anr-eu keuka tiqjeq pyeuf mae, zmq-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Aqdui Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr nae, yawqha mrpaq-aer ghae jeq mr ngae tiqjawr, Kalizaq armur-anr guiqlanq pyeuf-awr huiqlar manrlarni mr-eu jeq khawf pyeuf-eu mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu Erpersu sanqbof heu-aq, baoq anr-eu ghaq bif duidui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer baqdanae, aqdui Kalizaq aqjox-aer ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yadaef-eu la laer boftaq-euq Erpersu sanqbof pyeuf-eu mae.